Byenveni pour nou bann nouvel spor. Lo kote nasyonal, nou vwar bann rezilta match Premier League ki'n zwe ozordi. Dabor, match ki'n zwe Stad Linite, Foresters i bat St Michel 2 gol lo 1, e match lo La Digue, La Passe i bat Anse Réunion 2 gol lo 0. Nou vwar basketball aprezan, Msye Jean-Guy Alphonse i retourn ankor konman chairman sa federasyon. Alphonse i ranplas Terry Céleste ki tou dernyerman Lasanble reprezantan bann diferan lekip ti annan en vot non konfyans kont ansyen chairman Céleste. Sete le 26 Septanm sa lannen ki Lasanble bann diferan lekip basketball ti pas en vot non konfyans kont chairman Terry Céleste avek son komite. Kot la zot ti annan senpleman pour demisyonnen, alor depi 2017 ziska 2020, Céleste in chairman federasyon basketball. Ozordi dan miting ekstraordiner federasyon basketball, lo azanda kek topik pli enportan, sete eleksyon en nouvo komite. Me avan ki bann manm i pas lo eleksyon, ti annan en moman silans an siny rekonesans anver zofisye Gérard Chiffon, ki osi en zwer basketball Mont Fleuri e MBU Rockers. Chiffon nepli avek nou. Donk, aprezan, moman pli enportan dan sa miting ekstraordiner, sete eleksyon. De non ti monte, Elf Aglaé ek Jean-Guy Alphonse, ki'n deza chairman federasyon e in dan komite basketball kot lorganizasyon i konsernen pour plis ki 16 an. E ler ki vot ti'n fini fer, la 12 dimoun dan 17 ti'n siport Jean-Guy Alphonse. Aglaé, li, ti napa personn ki ti'n vot an faver son kandidatir konman chairman. Donk, Jean-Guy Alphonse i repran chairman federasyon basketball avek Terry Céleste. An Me 2017, sete sa menm Terry Céleste ki retir komite anba gidans Jean-Guy Alphonse. E ozordi, apepre 3 an pli tar, alor Alphonse i vin chairman federasyon basketball. Mon konnen pa pou en latas fasil, me selman mon pa krwar i annan keksoz ki enposib. Mon look forward ki nou travay ansanm e for the betterment of basketball an zeneral. Gide par, i annan nou konstitisyon, nou bezwen fer sir ki nou abide to. Apre, nou annan bann lezot regleman, sa pour bann zwer. Nou, personnelman, mon krwar bann dimoun i kapab travay. Kot i manke, nou ava aziste, nou sipoze travay konman en team, nou. It's a teamwork, it's not one man show. Son sekreter Alf Aglaé, trezorye Vali Ismail, kat manm ordiner Patricia Saminadin, Cyril Agrippine, Riyad Balet, Biko Biong. Zot manda i pour 4 an, donk en pe travay lo sa nouvo komite, i enn parmi zot travay priyorite e lobzektif se fer sir ki basketball Seselwa i retourn kot i ti ete en lepok dan spor Sesel. Premye keksoz, la, se nou bezwen set fer miting avek bann manm ki'n ganny elekte. Apre, fer sir ki sa de komite, Coaches Commission avek NBTC, i ganny zot fer zot eleksyon. E i annan bann negosyasyon ki mon konnen ki'n konmans fer par bann manm ki ti la, bann komite ki ti la, e i pou bezwen kontinyen. Kanmenm nou nouvo, selman nou ti still annan bann kominikasyon avek sa steering committee ki ti pe adres sa sitiasyon as basket. So, annan en bon pe nouvo keksoz as well ki pou ganny entrodwir, ki pou bouz basket devan. Pour ki sa federasyon basketball i mars byen, i enportan revwar en pti pe byen keksoz, partaz tou bann keksoz ki neseser, e la kominikasyon i reste lakle si zot anvi al pli devan. E pour bann zwer, bann zofisye oubyen bann ki annan keksoz pour fer avek basketball, zot merit konnen ki zot osi zot form parti sa nouvo komite avek en sel lespri, en sel keksoz an tet, se koste e refer basketball Sesel mars konman fodre. Mon bi as well avek komite ki nou pe vin avek, ki pou promot en ta basket atraver zenn. Akoz ler nou gete, napa sport, e basketball pour zenn napa preski ditou. So, i annan nouvo keksoz ankor, aktivite ki nou pou promote pour zenn, pour fer zenn kapab pran basket as en sport as well. E deza nou konmanse la. Nou pou trouv li back lo son lipye. Selman mon pa kapab dir ou kan egzakteman nou pou konmans en lig normal parey nou pe esey dir. Selman i la. mon annan sipor, mon konnen mon annan sipor. Nou kontinyen avek volleyball. Pour en dezyenm lannen konsekitiv, lekip Cascade i dan final Lakoup Land Marine. Yer sete bon performans par Petra Richard ki ed Cascade pour fer en diferans kont City Ladies, kot zot fer viktwar 3 set lo 0. Pour Cascade, an nwar ki lannen pase ti perdi dan final Lakoup Land Marine kont ASU, ti konnen ki si zot anvi mazin ariv dan final, ti alors neseser ki zot zwe byen e fer en diferans kont City Ladies, lekip ki osi pe mazin ariv dan final. 11 lo 7 la pour bann zwer Kapitenn Adeline e konpanyi, zot ti'n ase fer byen dan sa premye set, e moman ki Cascade i zis repran, konmans fer zot resepsyon marse, la zot latak, sirtou atraver Petra Richard, en pti pe dir konplik keksoz pour sa lekip City Ladies. Sanpyon Lig 2019, Cascade i koste, e la zot reisi fer skor ariv 12 lo 13, vedir ti annan en bon kalite dan zwe sa lekip Cascade. Depi la ti en zafer kot pwen i sanz kote tanzantan, me zot pa reste tro lwen avek kanmarad City Ladies, i zis perdi en pti pe sa rezistans dan zwe, sirtou atraver zot premye boul. La sirman i annan en pti pe difikilte e kalite, e la sa rankont i sanz direksyon konpletman. Cascade i pran la, ti'n ariv 20-19, e toudswit lantrener Julien Onésime i rekoste, petet avek plis en pti pe moral pour son lekip, plis mouvman dan zwe, e la lo servis Katrina Simon, vedir li ti pe gard byen son lekip Cascade dan sa rankont, menm si apre serten letan sa lekip City Ladies ti'n senpleman koste la pour ariv 21-22. En City Ladies ki parler mank en pti pe sa dernyen pti bout, si zot ti kapab petet fer sa byen, sa premye set ti'n kapab sanz konpletman, e ki pli bon fason pour Cascade met lafen avek sa premye set, latak rapid Petra Richard i pase, Cascade i pran premye set 25 lo 22. Dan en dezyenm set, City Ladies, lafason ki ti'n termin sa premye set, ti'n merit donn en pli bon rezistans, me sa pa ti leka ditou. Boner menm se Cascade ki pran lavantaz 5 pwen, 9 lo 4. Mank en pti pe de tou dan zwe sa lekip City Ladies, kot Cascade ti'n vin pli agresiv, sirman anvi met lafen avek sa rankont, la ti'n ariv 12 lo 8. Pour bann zwer, lantrener Julien Onésime, zot zis parler vwar zot zwe pa rafal, vedir senpleman mank sa konsistans dan zwe, la i gard sa lekip City Ladies en pti pe byen andeor sa dezyenm set, me zot kapab reisi rekoste en pti pe dan zwe, me menm sa dan sa dezyenm set, zot ankor pe ganny kit deryer par en lekar 4 pwen, la ti'n ariv 16 lo 12. Cascade i anmenn byen sa konba la, fodre dir dan zot zwe blok, servis, latak ki marse, ti a pe rann zwe pli fasil ankor. Alors difisil vwar ki mannyer sa lekip ki baze dan distrik Cascade ti pou kapab dir perdi sa dezyenm set. Pli pre ki sa lekip City Ladies ti kapab koste la avek Cascade, ti ler skor ti'n ariv 22-14, me ti kantmenm ankor en pe lwen. Cascade pran en pti pe kontrol lo zwe, dezyenm set ti'n fini donnen e kaptenn Maya Biong i donn son lekip sa dezyenm set, enn merite menm, mon kapab dir, la skor i fini 25 lo 15. Pour City Ladies, zot esey krwar ki zot kapab fer en sanzman dan zwe dan sa trwazyenm set. Zot byen demare la, 8 lo 5. Sirman sa lekip anba gidans kaptenn Angelique Kathleen pou reste parler en pti pe tro pasiv dan zot zwe, vedir kit Cascade en pti pe tro pre kot skor i konsernen, la ti selman par en sel pwen, 10 lo 9. Apre, depi la, sa trwazyenm set, skor i reste egal, vedir la ti annan menm sa kalite volleyball, sa zafer egal pou ale ziska 13 partou. City Ladies ankor mank sa bon kordinasyon pour zot kapab fer ditor sa lekip Cascade ki toudswit atraver bann zwer pli eksperyanse, sirman bann zwer en pti pe mir la dan sa lekip Cascade, zot kapab fer en diferans lo net, la ti'n ariv 20 lo 18. City Ladies kanmenm sa reste en pti pe antete dan sa trwazyenm set, tou ti posib, zot ti ankor krwar, zot in menm redwir skor atraver bann bon zwe lekip, la ti annan menm, zot fer zafer en pti pe vin pli enteresan la dan sa trwazyenm set, 21-22. Cascade atraver zot lantrener François Magloire, zot toudswit rezwenn pour diskite e fer sir ki la zot pa ti anvi ki sa rankont i al dan katriyenm set. Alors avek plis prekosyon, kontinyen fer diferans lo net e la zot konplik en pti pe zwe sa lekip City Ladies. 24 lo 21, Cascade ti'n dan palto dan sa trwazyenm set, vedir la tou ti pou tonm byen. Ekip pli bon ki sa, atraver servis fasil Malgas Rosa, Cascade i pran trwazyenm set, 25-21, e met lafen avek sa rankont semifinal, 3 set lo 0. Match enteresan, fransman pour dir, me selman mon kontan mannyer City Ladies osi in zwe. Mon kontan zot in donn nou zot pti rezistans ozordi. Me selman mon ti ekspekte mon lekip fer en pti pe pli byen ki sa. Mon war nou pa pe mal debrouye ek set zwer. Mon krwar lot lannen ek plis training ek recruitment zwer i a vini. Final, parey nou abitye ek final. Lannen pase nou ti perdi sa lakoup. Me la nou pou bezwen al zwe for, aranze dan training, gete pour nou kapab vini pour nou ganny sa final. Lakademi Futuro, en lakademi foutbol Sesel, in fer en aktivite kot zot in demontre ki atraver spor, bann zenn i kapab aprann divers keksoz, sirtou an se ki konsern lanvironnman otour zot, e osi ede devlop bann bon kalite ki kapab ede dan zot devlopman sportif. Sete Sanmdi pase ki sa group zanfan sorti dan Lakademi Foutbol Futuro, ansanm avek zot paran e enstrikter, ti deside pour fer sa aktivite, enn ki pa enkli zwe foutbol, me plito pour ede sansibiliz lezot lo ki mannyer spor i kapab ede pour fer bann aksyon pour ed sanzman klima. Is to advocate sports through climate action. And the reason you guys are part of Futuro are here is to learn a bit more about the effects of the environment, caring for your field, your home, the beaches, Seychelles as a whole. So today is a little bit of a cleanup that we're gonna be doing on the island. So you're gonna be part of that. So I appreciate for you guys coming, older ones, younger ones. So I hope today will be a good day and an educational day. Sa bann partisipan ti'n swazir Ile aux Cerfs pour sa aktivite, en lans ki pe sibi bokou lerozyon. La, sa bann zanfan ti ede pour netway lans, ranmas bann salte, e par sa bann zes, sa bann fitir foutboler i dir ki atraver sa zot pe aprann osi responsabilite e disiplin, bann verti ki zot kapab servi dan zot spor. Ozordi nou'n vin netway Ile aux Cerfs. E konman en zwer foutbol, i enportan pour montre bann pli zenn osi disiplin, ki mannyer pour kit laplenn prop. E i pa zis Ile aux Cerfs, i laplenn, nou al AstroTurf, nou al laplenn La Retraite ki fek konstri e nou war dimoun i zet salte. En zwer foutbol pa kapab bwar son delo apre kit son delo, son boutey delo laba. Nou anvi met sa dan lespri bann zenn marmay, pour ler zot grandi, zot osi zot devlop sa mantalite, pour zot zanfan osi demen konpran e Sesel a pli prop. It means a lot because we have to take care of our environment. It's important as Seychellois, we realize that because you go on Mahé, the mainland, there's lots of rubbish everywhere. So we take care of an island like this and we show, not just with football, we can make a change for the environment. If we can encourage people to come, clean up the beaches and take care of what we have while we have it, because we don't know how long we can have something like this. It's important. They go hand in hand, like, you know. Without the environment, you cannot play football, you know? If you do not have a clean pitch, how can you play football? You cannot. So it's important we take care of both. You take care of the environment, the environment take care of you. So with my kids, we're constantly teaching them that they need to pick up after themselves, whether it's at home or out in the public, and that we need to be considerate of the fact that it's not just us humans, it's also the animals, and taking care of the environment. So it's a message that we constantly deliver. And then where football talks about physical activity, but also is about team spirit and making new friends and learning how to deal with that, having a club that merges those two together, so it's teaching them from quite a young age that they have a collective responsibility to care for one another and care for the environment, to me is something that I find really important and an added bonus to just sending your kids to football club. Apre en lazournen lo Ile aux Cerfs, sa bann partisipan ti answit swiv en prezantasyon, enteraksyon, kot zot ti aprann plis lo polisyon e lenportans sanzman klima, kot restoran Sunset Trattoria, en sponsor sa aktivite. Sirman en legzanp ki mannyer spor i kapab ede devlop bann bon konportman parmi bann zenn. En pe letan nou ti pe esey organiz en aktivite koumsa, vi ki nou'n war dan bann lokasyon around Mahé, nou'n war ki bokou bann zenn pa apresye sa lanvironnman ki zot ladan. Ler nou pe koz sa, nou pe koz lo laplenn foutbol, nou pe koz dan street kot zot ale se zot, e mon krwar avek bann manm ki involve avek nou, nou'n deside, vi ki nou annan en proze ki nou'n fer avek SGP, GEF, UNDP, ki nou'n met sa linisyativ devan pour zot kapab kree, nou kapab kree awareness lo kote climate action through sports. E rezon nou'n fer sa clean up ozordi lo zil, se pour de rezon. Enn, pour zot vwar lefe plastic pollution e ki mannyer i afekte bann wildlife, e osi coastal erosion, ki mannyer bann zil pros pe ganny afekte, e ki mannyer aksyon i kapab ganny pran, e ki nou, konman bann nouvo zenerasyon ki pe vini, ki mannyer nou kapab pran aksyon, ki mannyer nou kapab edik nou bann marmay lo sa bann keksoz. E byensir nou'n deside kolabore avek Sunset pour nou kapab fer sa entire zournen posib. So, nou'n war marmay in byen, mon kapab dir, byen involved dan sa clean up, zot in byen motive pour anmas sa bann plastik, zot in byen enjoy dan fason, konmsi nou war sa benefis ladan. Nou ti byen kontan ed Futuro avek so akademi pour sa zournen anvironnman. Se, mon krwar, tou dimoun i kapab donn so led pour ede, in ganny bon linisyativ. So bann marmay ti byen kontan ozordi. E se la ki mon termin Nouvel Spor. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lazournen Dimans e bonswar.